pati-pati nyonak ka boru namin boru hela namin satu bere peda mamagoda pol dapat to. siak kami bona suut na marhula-hula boru. Asa dapat mahatan isi tuan na mandok tinawan na bolda tio pinay ma tupan mahatan. Baik masih tio las dapat ton dot hasahatan. Dapat ton.
tuhita na marhamarake para na piraja na bulon. Molong tukta pasadari. Satu para na pui si raja na yabaton. Sa Sisyuhan doon, abuna hasuhutan namin ison. Alani bedabang majo godam situtoron namin. Alay di kita nasa bardalan, isok mah hita godam sisi, isok godam liat, lasyon som mata pasatan do siluan. So mani mate. Dapat to mama.
arinta pino parno pesira jana bado dohot boru bere ibe berenta ima marbika sianau jumolo ialah Tuhan kana toras taon alani nadoho doha misaluhun naga keluarga mardo ni robha dibega satigo tuk pesomani haroro nami dan terdok kami naga be mangurupiho tuk peholan dalam nami turut berduka cita naroman dapat kamu di bangsa tikion ni mabarbohan ni natoras taon las maruham anggia ma nahu batu bahami boy ma gabi aci benom mutusira tongki mai benom mutugi tugula somanatan di semonang-monang madoron nami siak kami akahangi balita mabagabe tumudal sita doan arinta matotong gabe kita akan marah-marahi asal mai dahot marsi baulolo sobo di mahata sian nami marsi bolong kita bayi hahangi nami mah do las ni roha nami nata be ni kiawan partikiro ni bagasan hawu ni roha ima huida hami hinareta ni perjong-jongmu dihita na marang-marang ke peparanda pui raja nabur satu peparanda pui raja debaron boru bere ibe bere tadi dia matutu sisa adalah ni roha lumbo mas sisa adalah ni roha lumbo musema sisa ada ulah do hinda nyakara masa di son lumbo dia abuna boru nami hopartu sima para siduli di saluhna haradeon rohana pikiran saluhna tapi yang nami matong mata debata asa dia di baloston akan uliak kana dengan jala tahu si dalam las ni roha dihita namar marangi tuari nama ihut tubuh madi hamuna boru nami di saluhna napi nat pamunai muah walas kami mai baru arah pergui mentok pinita pinasuni ulota sadarion hopartu sima akap para siduli pos rohana sahat huna sikko pulota sadarion ikotongdo sisa ada parjongjong sisa ada parhudul hita lumobi mani dan mengadomi raja di hula-hulata do salumna akka tutur di namang dudi akka ulota di bagasa sadarion lumobi mani hamuna borunami bere pos rohanami di akka siubasota hamudo tuga nami opartu simak kaum boruna boru ikototongdo ikut pangaliang gogo do pikira kamuna di napatu pahon diaka nahobar di ulota sadarion Mola ko semua di pihak raja Malaysia kami pun asal dihita nama maraki satu para nabi saluna poparne pusir raja debaron boru bere lasma rohamuna saluna sudah puja habis beraso boleh ada abe horas popartu sima raja debaron bye bye tio laos pada umat tuasa dapat toh Tuhamuna hula-hula nami rajai lingga dota ka rombongan malo asa tutup muhami jala ulo pahami parroni hula-hula nami rajai lingga di soal pedal mana partisi dapat
Malate manang dihita sa luhod. Lumubima dihabo aka amang buru nami si Pulun Marga. Gabe tulang gabe. Aka raja ni amang buru na burju na basa. Tutu mulu hamid yang kahula-hula rodi hula-hula dan masahat di peguni alamanmu pengacara di dan pangalang sangat doa aka berita na uli berita na din. Matu. Ya kamang buru mulu tersong di bini hasah di peguni alamana uli marohan yang kamang buru na. Gabe tulang. Gabi mamang baru utur kita mati. Jadi katengku begini. Ala lot mau siimpah. Yakka beras pihir. Ti. Cara anak ulang lepak. Kata pak isen mau kita mengarebar. Isen mau si berenan beras pihir. Kami perbueger tu pergelengon nabi margasi dulu. Di semua kami mengalian. Asyik mengalian kami mengalian orang. Baca kotak kau partusi permusuh nabi. Dapat tak? Gue mengalian kita. Oke. rojak kaparibag lumamba sama perhutian na tinunahon na bunday na pabuahon ng pahorason iman na puro namin na toras di sa nagparuwa ang puro na bata na gulso huwag kami do sa munhata na bato na bato eme na marluwag ko jabi-jabi na marluwag ko silituhan na marluwag ko kasa asa ang kiyat ihata nyo marulang mamuhutong merdaka mamu siap dirang siap betul siap dirang akamang baru mulu hulang malabihan yang katahu las marwanya akamang barunan Gade itulah. lumawi akamang baru Allah wa Tuhan Raja Tuhan yang dahulu kupang iduhan minggu ini kami Allah Tuhan ibru magurang dahulu
Tarida do habu di pamulau, tarida do di haru-haru do di haku papai. Hadong dotong di bawah kami diso. Ima sama nama ngalului jampalan darula. Kata pak si mendokter makro ala berkata biak mau kami ala biak mau karina nak berunan. Melapai barang baku dan pelgah kedekna, melapelgah udah kucing, melakiti udah pelakata tak makro. Lolo buku ini, jangan patuh kena ini di jampalan ni pinakan nasi kupakan. Los mari sama makro, los mari jadi. Kau sada dua telur serahkan. Raja di musik. Naik kata hatun. Poras bermahami hula-hula berkaliga. Radi tulang nadi. Lumawi mana pas hatun. Hudang-hudangan ebe namar lupu. Ase sahat gabe. Saat poras song-song niat kapasu-pasu. Si pagidon nadi tuduhan di nanay siya holon nami. Tugalek nami berkasipul. Baca musik kau perkusi raja di parkusi. Dapoton.
Sekalipun dengan penjabi-jabi. Sada botak ini bagi kata di jabi-jabi meruran mo kami teruh, mertunas mo kami babo, merdaka mo kami kambirang saya naga di buagi, aka anak buru namin margasipulon, nagabi pangadu-adu namin. Mardengankan silinjuhang, barangkali ke, itaki nyukur nene margasipulon ibo, duga namin. Menang mo keberjuangan kama buru, mardengankan sangka pilit, asem-asem wajah di Tuhan. Idokkan kata naik, kata sangka sapiliti, urat ni beluni, udan dan kacimara. Markitekan sangka sapilit mardengankan silinjuhang. Saya pada huwego mo menengin kini marah, saya ibadah mo. Raja ni mampu bagi mendengarkan bunga saka sekali pisinuan di tangan ini bagi rana di pertontai kusang karma apori kutulubang masa tua mana beda sinuan di tanganmu akhir mama pardue jala dongat tapar horas jala pardue somon lima somon hada emena marludun hopasan tabiak kaum baru lumama nagabe merembahkan berkata biakkan Mamerutah begini pintor bahkan kami loh di tangan Nabi. Perkitekin sodip ketua Nabi mentah ketua Nabi. Bagi kata dipinakan ibu. Biak oke. Isin Nabi julun nyari. Kata di situ bayi mendokon. Sulangan nina ampe batu kiat yang galah pakai. Kupasakan kami mentah kene pinakan berkata biak. Biak oke jana mahantu. Nagabi hut pasu-pasu Tuhan tak si perkuasa. Bagi mungkin mengikut bagaikan si merespi. Si di papumu kami gula-gula nenek apalagi kau dekat ya karaja di bariban nenek. Masih mati di Tuhan maka bro. Merkiti kita nyangka masih di bisira bahan genting gini gula. Malah tambah naik kata seperti kata si jelo. Nanti kudu dikanya. Melebih bagi kata perjolo jumlah nabi. Lolo maupun nenek. Kata tambahan taringan isi luah kita berkalinya. Kubahan kami sada bersada bagi perkites pasu-pasu imokan kami naik puhun dene margadingga meradat pak-pak perpenjubuti tetapi yakin mau kami kan percaya ibagasan aku dong kami tain torong mau keseserku sada bersada kubahan kami tapi ala kepercayaan nabi hidup sedikit asa naga betuhu ijalo Tuhan sedikit kupasada kami mungkin sada kubahan kami terus mari nenek yang kasihnya keturang putih kemudian kau jadi mama bro bagi kata pakiku pasangan kami mau perketin bisa naikin kene perketin sudah nabi dapat Tuhan kubahkan kami mau isen baka kembal nasa sabumut imo markitekan balagan tiar asa balagan nenek kuntul men merari asa sada tak ini balagan nenek mendem marnepi selok marnepi sejeget mungkin mampu nagabe pasu-pasu di Tuhan mengikut beras bihi asa barangkali sini bercinta ukur nenek pihir motif di nenek menjalokon karina ia kabedah ke pasu-pasu raja di situ tosok mikulam suang bagi bakal lukutu asa mengelukuti saka mengelukuti pencari memdekikin dah ini ke roh kami barempet kaduan asa kuge kami bakal lukutu dan mampu isi kubet kami kudulusi kami artan dene mengikut bagaimana geluh akama bro idok konsidur dua manuk cayur tebuang mandungu kene men ceket asam kasah ken cekas ke bijuma mi rumah megahkan men ibon nyari asin toh kene mulak bagus sikit diri nene martengah di bagus mamru barita sarma barita purna lalu barita setelah barita si mande badok kolon nabi kata di pasu-pasunya asam berkah tidak bedak puluh kabar mau puluh itu kupasakan kami bakal kembal nasa sabunna tengah bapak mamru nabi hidupan di punya nabi dulu biar gabi jana cair ketak-ketik dina sorak ketuk ketak mau palu-palu tak begini penerbahan kami perkejaan pasu-pasu Tuhan si berkuasa mendomi pasu-pasu biasanya deh pasangan iya nanola kita isalami ikarina jadi kesok perhatian pasu-pasu na tinonahon niya kamang burunami di huwag kapilong parnan sawan ulus si torok rapu ulus na gajang ulus na hapal akara dyan emang baru mula biya ang bahan ng parhitian na dohok ni parpian na uli marwan yung burunami di go ipa sepekit na yung pasahan to parhitian paso-paso mahami tu parpil lemon namin margasipulon ima iginong parnin ng burunamon ima sawan na maritiyon ulus na gajang ulus na hapal agyan maritiyon niya katiyang namin
Gecang mabarita gagah gecang mabarita horas jeka ibeberi naon asih hafal masabut yang pasu-pasu jala uturuk mari bulmayak kapinong perniak kapinong perniak dapat kau baca bentuk naon pertusi pertusi Dapat teman, dapat. parhitiap pasu-pasu marhitehun ulus nagajang ulus nahapal sintorok raku dua kapergel lengon name marga simbolo bajo musik nahapal tusi raja nabi dapat toh? Dapat toh? Langsung
Tabar ka na niya. Masuk untuk sataya. Mau lebih atas song ini amang guru. Tas marah musibah putih mami sahabat ketekiran dia amang guru. Mau lihat apa tulang? Soalnya nang tulang nami, tulang naro na dia soalnya nang angka pariban nami saluna. Na berjolo si doron nami angka tulang. Tung masegok rohan nami. Di siala hari domo iman na bangadobi di namar hide persarumatuan ni day nang hinaulongan ni rohan taon. Iman na berjolo berhide harbuebib. Raja nami laus kata munai do na auhoron nami. Kasama dia mantau dapat song kata nes dua nama do birpoki baul pasalongan di pudi-pudian ni dainang nau sarumaton birma to dinami salungna hudabban manto akka nau ado. Nama iutak katulang lugo bima diangka pariban nami salungna saat pola tumpes haliman do pada kami songonina di rombongan di tulang nami tulang narobot nadia. Huida hami hinare tamu lugo bima ni si luamu songo sikak di harbu bir imam berhide-hide ringgit sitio suara tapi yang kami matok dobat tadi batal sikak ni na pinasaha muna salungna kerajaan tutur nami di pasu-pasu Tuhan ni ulan di tangan ni rajai di hutan yang dibalian asal giat berhide tuari yang nama ihut boita balas wahani hami yang kabar kelemamu berhide-hide na pinatuba di tangan muna si uluna kerajaan nami raja di hula-hula tung masego rohanami jalalas rohanami di salut disakap lumumi ma bagian nami di gohi raja itu ima berhide-hide parjolo berhide-hide rudang na Jakarta tong katul mau Jakarta pakrimo di hami saluna pinubus di daya ngon berhide-hide tamyang muna tua bata debata asa gawe tahu si dalam las roha kita na berhula-hula baru tuari-ari nama itu akaraja nami tadda matutu hami mian dalam magulu magoda di tano nigong kumamunon tongdo di pasah raja ini dia akan hopar di hasamalan ada na dipenukkan ni oputta nama muka atau di mana berjolo raja nabi berhide-hide lagi dia nama dongakton poras bir do tadok namarisi harkuebir songoni mana manuk nama gulu akaraja nabi tamyang nami matok to mata debatan tiur matong ni binami lumo bima pinang pernidai nangon tuari-ari nama ihu lumo bima manu mangulu na pinasahan di raja mangulu madaging nang pertundion jala aha pehutahi hami yoloi amata debatan siuruna karaja nabi soi manalas ni rohan nami na pinasahan di raja ima namalo mangalului jakmara saya dia matutu humalona lumumi ma yang aku maselor humalona mangalului jakmara kana lomak tuari-ari nama ihu di atas ni saluhna akaraja nabi raja ni hula-hula songaninang tulang nami tulang nadea tongdo arga hami di baik kamu jara di patupahamu ada nahubar nahubar kami na siapa boda masugit ima berhide-hide ulus na gajang si torok raku tapi yang nami bentuk tomat tadi bata saya dilewat Tuhan mani hamuna saluna raja di hula-hula nami tulang nami semuanya nangan paribat nami saluna si gajang ni umur asetong naboi memuda-muda hami jalan patulung kami tu akan naluli tu akan adegan tuari namang itu saluhuna karaja nami akan naon pinasahannya karaja ibarat dopeng kami saluhuna berhide-hide parsarung matuan dan yon dainaon baca kema daging nang to dinamik jar salina patang kasami sikak ni nabi nasahamu di pas-pas Tuhan di ulai tanganmu di hutan obat tusima karaja nabi raja di hula-hula songoni nang dia kapariban nabi saluhuna hatane si dua-dua nama dok dah sudah buruninna natape sosakut jadi belia akaraja nabi pola tumpe pola tangan marso pada buru pasal tabi tuhamuna saluhuna hula-hula nami tulang nami nang pariban nami asal dia sahat tak pasu-pasu na uli pasu-pasu na denggan bajakot daging nang to dinami pinita ni ulotas dari oni bokong koron nami matongi hot putongan di jalan obat tu simak karaja nami pola tum nasongon dia bepan randok parro nami las parwani daging nang to dibuna saluhna setabi yang katulang asal dipati-pati raja ima dia kabar jong-jong ala naik roman nami iya dosa kita teknik persembah ponina dekin kita baik takas baik pada